tentu i bas paksa si genduari melala kal perbeben si nderpa i bas tengah-tengah kegeluhenta, khususna pandemi COVID-19 ntah pe Corona, si enggo mempengaruhi faktor kesehatan, bage pe khususna ekonomi, si erbahanca gundari doni sangana resesi ekonomi, janah nterem kal kalak gundari ngalaken pinakit, bage pe enggo nterem si mate, janah bage pe nterem kalak enggo irumahken erkiteken lanai lit inganna erdahin. I bas kecibal si bagenda rupa, nterem kalak nungkun, i ja kin Dibata? Tuhu kin Ia erkuasa? Maka enda mulihken lagu si peduaken reh arah pandita-panditanta GBKP, guna mpegegehi kita, lagu si pemena enggo jadi pasu-pasu man nterem teman-temanta sada kiniteken. Janah lagu si peduaken enda pe ate pendeta-pendeta nuriken, Tuhan Yesus la pernah nadingken kita. Ia tetap setia, janah tek kita kerinana, maka kiniseran ras perbeben enda kari lit paksana si taluken erkiteken Tuhan erkuasa nandangi kerina perbebenta. Bujur pe ninta man pendeta-pendetanta si nguda, si enggo memprakarsai dahin enda, ia pe tetap ipasu-pasu Tuhan arah kerina kegeluhen ras pelayanenna. Bage me kekelengen ni Tuhan, mari kita ersada i bas Tuhan, ersada kita i bas bangsa negaranta, tetap semangat, tetap erkiniteken, tetap setia, Soli Deo Gloria. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, sada ende-enden pujin arah kami, jadi tanda keleng ate kami man bandu, sekaligus tanda keleng ate Tuhan Dibata man banta kerina. Selamat Wari Paskah, Tuhan si masu-masu kita. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Kelaparan kah, ketelanjangan kah, tak satu pun, tak satu pun. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Aniaya, penderitaan, tak satu pun, tak satu pun. Tiada satu pun seperti Kau, Yesus. Kau sahabat yang sejati. Aminna gia deleng mundu-undu. Aminna gia wari lalap gerdem. Aminna gia kerina nadingken aku. Amin gia lit sakit pinakit bas daging kulangku. Aminna gia tawai kalak kegeluhenku. Aminna gia lanai sempurna daging kulangku. Aminna gia musibah reh nderpa aku. Aminna gia musuh i sekelewetku. Aminna gia aku bas kelbung si gelap. Amin gia virus corona maba kebiaren man isi doni enda. Tetap denga ukurku man Kam, Tuhan. La lit sada kai pe si banci nirangken aku ras Kam, o Yesus. Kai pe si terjadi i bas kegeluhenta, ula kita mbiar. Kai pe si terjadi, Tuhan Yesus tetap ras kita. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan? Syalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, perpulungen GBKP, Majelis Runggun Rumah Kabanjahe. Enggo me seh warina maka kita perpulungen jabu-jabu i bas berngi enda. Me enggo ersikap kita kerina, ya, kerna bukunta, Pustaka Si Badia, kitab ende-endenta, buku bimbingenta, si pesikap kerina, janah si pesikap pe pusuh perukurenta, ingan kundulta pe gelah enggo banci radu ras kita muji ras mpebadiaken gelar Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, mari dage sibenaken perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas kitab ende-endenta 399, si pemena ras si peteluken. Puji Tuhan, ende-enden. Tuhan Dibata Bapa kami i bas kemulian Surga, ngataken bujur kami ku adepenNdu, o Tuhan, sebab tangkas tuhu igejapken kami perkuah ate ras keleng ate Tuhan, si nemani kegeluhen kami i bas wari si sendah enda. Menaken i bas jam erpagi-pagi seh i bas berngi enda. Dahin asa gegeh ras kengasupen si nidahiken kami endesken kami ku bas perkuah ate Tuhan. Tuhan si masu-masu, terpuji gelar Tuhan, ertambah kemalemen ate i bas kami. Bapa kami si ni Surga, bagi biasana pe i bas Kamis berngi bagenda. Pulung kami guna perpulungen jabu-jabu. E maka i bas paksa enda pe i tengah-tengah jabu kami, o Tuhan. Bapa, nande ras anak-anak tetap ersada arih, guna banci muji ras mpebadiaken gelar Tuhan. Pasu-pasu Bapa kebaktin kami, perpulungen jabu-jabu kami enda, gelah arah kebaktin perpulungen jabu-jabu enda pe terpuji gelarNdu si badia. Reh kami ertoto man baNdu i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, tole sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta 463. Si pemena seh ku si peteluken. Kekelengen ni Tuhan, e maka siorati Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas perpulungen jabu-jabu sekali enda, e me kap ibuat i bas kitab 1 Tesalonika bindu 5 ayat 19 seh ayat 24. 1 Tesalonika bindu 5 ayat 19 seh 24, bagenda Kata Dibata. Ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Ola kam anggap enteng nandangi berita kerna sura-sura Dibata. Kai pe ujilah lebe, cikep si mehuli, silahken kerina si jahat. Dibata si mereken kemalemen ate man banta, Erbahanca kam badia i bas kai pe. Janah Ia si ngkawali kam, kesahndu, tendindu ras kulandu bersih i bas kesalahen nari asum kerehen Tuhanta Jesus Kristus pagi. Dibata si ndilo kam e setia kap, janah Ia si erbahanca maka si enda banci jadi. Seh i jenda me pengogen Kata Dibata, senina ras turang kekelengen ni Tuhan. Alu tema i bas perpulungen jabu-jabunta enda e me kap, ujilah lebe, cikep si mehuli. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, kata ujilah enda ya. Labo kepeken enda bas anak sekolah ngenca istilah enda berlaku ujian, e oge. Tapi man banta pe, rusur ka nge kata ujian enda banci iperhadapken i tengah-tengah kegeluhenta. Kai kin si man ujin e? Si pemena lebe, karna situasi si genduari enda, berita-beritalah bage si inen kita i bas media sosial. Subuk mungkin i bas Facebook, ya, i bas internet bage. Berita-berita e pe labo ka minter kita banci tek enda tuhu-tuhu ntah berita si la tuhu. Uji lebe, uga cara ngujisa sumberna, memang enda sumber si memang layak ipercayakah? Atau memang mungkin sumberna la jelas, tapi enggo berita yang diteruskan, berita diteruskan, berita diteruskan. Bage-bage ia mon-mon dah kam, adi ikut ka pe kita neruskenca, membagikenca, mona siuji lebe apakah memang benar dan layak untuk diteruskan. Si peduaken, seh ka ku bas kinitekenta pe perlu ka nge enda iuji apakah memang tahan i bas mentasi perbeben ras kiniseran. Ya. Uga nge enda buktina apakah kita banci tetap setia? Apakah memang kita enda saber ras megenggeng i tengah-tengah perbeben si jadi i tengah-tengah kegeluhenta enda pe? Senina ras turang, ibarat ujian ka. Situasi i tengah-tengah pandemi COVID-19 enda ntah pe corona, enda enggo dampakna pe melala ka nge enda ujian i tengah-tengah kegeluhenta. Seh ku bas kinitekenta mungkin dampak daripada ekonomi misalna. Dampak daripada kesehatan misalna, enggo ka enda berdampak ka pe ku bas kiniteken, apakah memang kita tahan uji i bas situasi si bagenda rupa? Kekelengen ni Tuhan, oratenta i bas kitab 1 Tesalonika enda, asum si e Rasul Paulus make surat i bas jamanna guna nehken Berita Si Meriah. Apakah surat termasuk teknologi? Ya. Mari kembali kita ku bas pengertin dasar teknologi e. Ya. Adina i bas Kamus Besar Bahasa Indonesia, kata teknologi sarana atau alat yang memudahkan kehidupan manusia. Berarti teknologi labo hanya terjeng elektrik, elektronika, ya, bagi misalna si genduari enda. I bas jamanna pe surat e termasuk teknologi karena sarana atau alat si memudahkan sehna berita-berita. Sehna pesan, kai me enda maksud si nuratkenca. Ya. E maka arah surat me enda Paulus nehken pedah ku tengah-tengah perpulungen Tesalonika, nina bagenda, "I bas kai pe ujilah lebe, cikep si mehuli, silahken si jahat." I bas kai pe, ujilah lebe, cikep si mehuli, maka silahken si jahat. Jadi, sinen lebe situasina kompleks kal memang si man hadapen perpulungen Tesalonika asum si e. Seh maka reh bage persinget i bas Rasul Paulus. Pesan utama Rasul Paulus, ersikaplah ngalo-ngalo kerehen Jesus mulihken. Nah, enda sebagai pesan utama, pesan pokok. Ersikaplah ngalo-ngalo kerehen Jesus mulihken. E maka kai si jadi i tengah-tengah masyarakat, i tengah-tengah perpulungen i Tesalonika, deba ncidahken sikap lanai perduli man ise pe, hanya fokus ku bas dirina. Mungkin karena mempersiapkan diri lebih uga kari gelah enggo tuhu-tuhu sikap dingen setia ngalo-ngalo kerehen Tuhan Jesus mulihken, e maka ia hanya fokus ku bas dirina, lanai ka perduli ku kalak si deban. Rukur ka deba, uga ka kerna keluarga si enggo leben mate ope denga Tuhan Jesus e reh mulihken. Enda ka pe kepeken man ukuranken kai tengah-tengah perpulungen asum si e. Tambah si e reh ka nabi-nabi perguak si kin ncedai kiniteken perpulungen e, gelah monce kiniteken kempak Tuhan Jesus Kristus. Jadi enda lit telu situasi si jadi i tengah-tengah perpulungen Tesalonika, ya, asum si e. E maka Rasul Paulus ngatakenca, uga gelah perpulungen e tetap ngasup min ia i bas situasi si erbage-bage i tengah-tengah masyarakat ras perpulungen asum si e, khususna nandangi kalak si enggo tek nandangi Jesus Kristus e, ola nari min goyah kinitekenna, tapi tetap ndahiken dahin-dahin si mehuli. Maka mari sinen lebe uga dage carana, ya, gelah perpulungen e pe tetap ngasup ndalanken bagi si ngena ate Tuhan si nipeseh Rasul Paulus ku tengah-tengah perpulungen e. Si pemena i bas ayat 17, ertotolah katawari paksa pe. Ertotolah katawari pe. Ya. Bas Pustaka Si Badia enda ayat si gendekna enda. Ertotolah katawari pe. Ya. Labo enda mengenyampingkan karena usaha, upaya si bakal ibahan. Tapi yang paling utama lebe guna ngasup. Tetap ncikep si mehuli dingen la terpengaruh kempak kejahaten hubungan dengan Tuhan. Pertoton ras Dibata si mahanca kai pe sekelewet e, hal-hal si la mehuli e la terpengaruh. Ya, ertotolah. Kata Rasul Paulus ku tengah-tengah perpulungen Tesalonika, ertotolah katawari pe gelah ngasup tetap ndalanken bagi si ngena ate Tuhan. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, ya, kejahaten e berdampingen ka nge enda ras kiniulin tah pe kebaikan i tengah-tengah doni enda. Ya. Tapi uga selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, tetap kita ngasup i bas njaga hubungenta ras Dibata, maka kita tuhu-tuhu menjaga dirinta, ya, gelah la kita terpengaruh ku bas hal-hal si la mehuli. Si peduaken, ayat 18, "Katakenlah bujur man Dibata i bas si kugapana pe." Uga kira-kira? Senina ras turang kekelengen ni Tuhan. Katakenlah bujur man Dibata i bas si ugapana pe, i bas kerina situasi i tengah-tengah kegeluhenta. Tentu enda labo hal si mesuna ari. Biasana sikataken bujur, adina memang situasina bagi ukur. Biasana sikataken bujur adi kin bagi sura-suranta, seh sura-suranta, bage kira-kira maka mekatep kita ngataken bujur. Tapi adina i bas kerina situasi atau situasi si ugapana pe ngataken bujur, enda lanai bo enda situhuna gegehta selaku manusia. Labo kita ngasup secara kemanusianta i bas kerina situasi. E maka ndai tangtangna lebe, i bas ayat 17, ertotolah katawari paksa pe, maka ngasup ngaloken, dingen ngasup tetap ngataken bujur i bas kerina situasi, karna gegeh Tuhan e enggo lit i bas dirinta. Ibereken Tuhan kengasupen man banta guna banci ndalankenca. Tole kekelengen ni Tuhan i bas ayat 19. Ola ambati pendahin Kesah Si Badia. Ternyata ulih pendahin Kesah Si Badia si lit i bas pusuhta me mahanca keputusan-keputusan e banci payo i tengah-tengah kegeluhenta si man dalanenken kita. Tapi adina iambati nge kerna pendahin Kesah Si Badia e me kap mungkin karna sura-sura kedagingenta. Ya. Mungkin karna pemikiran-pemikiranta, mungkin karna situasi-situasi kegeluhenta enda si pebelin, enda me si ikataken maka enggo ka siambati pendahinna. Lanai bo ia maksimal kal. Ya, mungkin persingeti kita, lanai bo ia maksimal kal guna ndahiken dahinna. Sebabna, i tengah-tengah kegeluhenta, kita selalu iperhadapken ras pilihan-pilihan. I bas pilihan-pilihan i tengah-tengah kegeluhenta e, isampati Kesah Si Badia nge kita, seh maka pilihan-pilihan si ibahan kita e, labo pilihan-pilihan si la ngena ate Tuhan, tapi pilihan-pilihan si lebih tepat. Pilihan-pilihan si mehuli, si kin arah kai si iban kita keputusen e erpalasken, kerna Kesah Si Badia si ngajari kita, si enggo erdahini bas pusuhta, maka keputusen e maba dame ras keriahen i bas pusuh ras perukurenta. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, e maka pertenget si enggo ipeseh Rasul Paulus ku tengah-tengah perpulungen Tesalonika enda, genduari enggo ka seh man banta i bas berngi enda. Adina ngerana ndai bahwa Rasul Paulus lebe makeken surat guna mpersingeti sebagai alat teknologi asum si e, e maka erpalasken Kata Dibata enda, ibabai me kita ku bas teknologi informasi, e me kap kerna ulihna bage i bas bimbingen perpulungen jabu-jabunta sekali enda. Kai dage kerna teknologi si genduari enda si ipake kita jadi sarana memudahkan kerna kegeluhenta enda? Janah kuga ka nge enda pemakenna, ulihna kerna informasi teknologi, ya, sedekah enda, terlebih GBKP i bas tahun 2020 enggo seh bulan April enda, uga dage ulihna pemakaian informasi teknologi enda? Ku bas hal si positif nge enda buen, atau ku bas hal si negatif? Senina ras turang, iarapken maka i bas ulihna enda lebe si pemena i bas makekenca. Siperdiateken nge maka erguna ku bas kemulian Dibata. Mari sibuka Pustaka Si Badianta lebe, 1 Korinti bindu 10 ayat 23. 1 Korinti bindu 10 ayat 23. Bagenda kata Dibata. Lit kalak ngatakenca, kai pe banci ilakoken. Tuhu. Tapi labo kerina erguna. Kai pe banci ilakoken, tapi labo kerina pehuliken. Pemaken teknologi genduari enda, apakah enggo guna kemulian gelar Tuhan? Tuhu banci ipakeken, tapi apakah erguna? Tuhu banci ipakeken, tapi apakah pehuliken? Adi positif pemakenna, tentu mengacu ku bas pehuliken. Erguna, enda me kemulian Tuhan, senina ras turang. Si peduaken, ya, i bas jaman genduari enda, i bas masana pandemi COVID-19 ntah pe corona. Apakah teknologi banci membangun komunitas? Ya, apakah teknologi si ipake kita banci membangun komunitas, Facebookta, WA, misalna ya, Instagram, enda enggo idah kita pe bas lebe-lebe mimbar karna i bas tahun informasi teknologi enda. Melala media-media sosial si banci ipakeken kita, apakah guna membangun komunitas, ya? Si mehulina min, adina bage genduari jamanna kita la banci erbahan perjumpan terem-terem, simaksimalkanlah penggunanna. Adi kin misalna kita masuk ku bas sada grup WA perpulungen jabu-jabu, sektor 1 ku sektor 9. Ya. Adina lit berita-berita i bas pertua diakenta, adina lit berita-berita i bas pengurus perpulungen jabu-jabunta, coba respon. Ya, berekenlah respon si mehuli. Itu membangun komunitas, membangun kinirsadan i tengah-tengah perpulungen. Berespon si mehuli, alu bage tercipta keharmonisanlah bage i tengah-tengah grup ntah pe media sosial. Melala genduari, ya, kerna aplikasi guna si e pe, bagi misalna aplikasi Zoom. Enggo ka banci ersermon misalna, atau perpulungen jabu-jabu lebih dari 10 orang, ya. Ipakeken min e kerina guna mbangun komunitas ntah pe kinirsadan i bas Tuhan. Si peteluken, senina ras turang kekelengen ni Tuhan. Apakah teknologi enggo ipake i bas mpeteguhi ras mpegegehi kinitekenta? Reh semangatna dage kita i bas megi Kata Dibata, reh gegehna dage kita alu ngoge kata-kata renungen, ya, i bas media sosial e. Facebook mekatep menampilkan renungan-renungan, bahan-bahan renungan. Arah WA banci ka isuratken kerna ayat-ayat Pustaka Si Badia si kirim ka ku bas grupta. I bas story Instagram pe banci bercerita kerna kinitekenta. Ya. Alu bage senina ras turang, ulih si positiflah si tetap teridah i bas teknologi si ipakeken kita. Ya. Jadi la sia-sia bahwa kita ikut menikmati, ikut ka kita muat bagin i bas perkembangan teknologi enda. Tapi prinsipna perpulungen ni Tuhan, maka prinsip si membangun, si positiflah, gelah ulih teknologi si kin memang ibereken Tuhan man banta alu kepentaren e, banci ka kembali ku bas kemulian Tuhan. Sebab kai pe i bas doni enda, selaku kalak si erkiniteken, kembali kemulian man Tuhan saja. Dage perpulungen si nikelengi kami i bas gelar Tuhan, erpalasken Kata Dibata i bas berngi enda, isingetken man banta guna tetap hidup secara positif, sebab enggo ibereken ndai persinget man banta, i bas kai pe, ujilah lebe. Kata uji labo untuk mencurigai, tapi guna makeken hikmat, makeken kepentaren si enggo ibereken Tuhan, alu menguji, tentu banci si cikep si mehuli, jadi pembelajaran i tengah-tengah kegeluhenta, jadi usihen i tengah-tengah kegeluhenta, alu bage kita ngasup nilahken si jahat e, labo alu gegehta, tapi alu gegeh Tuhan si enggo lit i bas dirinta. Dage enda me Kata Dibata i bas perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda. Dibata si masu-masu, terpujilah gelar Tuhan. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. KataNdu si meherga enggo ialoken kami i bas berngi enda. Bereken gegeh kengasupen bage pe kepentaren man kami i bas tengah-tengah kegeluhen kami enda, gelah ngasup tetap kami ncikep si mehuli, pengajaren-pengajaren si mehuli bagi si ngena iakap Tuhan, dingen la kami ikut ku bas hal-hal si la mehuli, si la ngena ateNdu. Terpuji Kam, o Bapa, i bas waktu si kentisik nari pe iterusken kami ku bas diskusi. Tuhan si masu-masu, gelah arah diskusi pe reh bagesna kerna pemahamen kami, bage ka pe guna banci idalanken kami tengah-tengah kegeluhen kami. Reh kami ertoto man bandu i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang, bengket me kita ku bas diskusi i bas berngi enda. Si pemena lebe, sue ras temata, ujilah lebe cikep si mehuli, enda erpalasken 1 Tesalonika 5 ayat 21. Kai banci silakoken i bas ndalanken tahun tema GBKP 2020, e me kerna pemaken teknologi informasi enda? Enggo banci sijawab, kai nge si banci silakoken kita, ya, i bas ndalanken kerna tema pemakaian teknologi informasi? Uga sedekah enda enggo banci sipakeken alu mehuli, ya, teknologi-teknologi enda atau media-media sosial enda. Tentuna adina ngerana kita kerna ujilah lebe cikep si mehuli, secara positif kita makekenca kerna teknologi enda. Memudahkan kita, subuk guna erberita, subuk guna ia mereken kerna keriahen ka pe banci man kalak si ngogesa. Ya. Bage ia mereken kemalemen ate bahkan pegegehi kiniteken pe. Si peduaken, turiken ka pengalamenndu nina jenda. Turiken pengalamenndu i bas makeken teknologi informasi sedekah enda, subuk positif ntah negatif. Nah, cobalah, jadi enda masing-masing enda pengalamen nina makeken teknologi, baik positif ntah pe negatif. Asa bancina buenlah siban positifna, asangken negatifna, ya. Contohna, adina terukurken kita, telu positifna, dua negatifna. Ola ka kari buen ka negatifna, lanai ka bo kari membangun. Ya. Kai hal-hal positif si enggo ipakeken kita? Ya, misalna erberita. Ya, erberita kerna Kata Dibata, erberita kerna kegeluhen si meriah, si banci ka pe mpegegehi temanta kalak si deban, merespon, nah, merespon status atau menanggapi, ya, misalna, membagiken ayat-ayat Pustaka Si Badia ku grup WA sektorta, enda positif kerina. Negatifna kai? Lit dage negatifna. Oh, mungkin lit ka deba kurang banci makeken, ngaturken waktu alu mehuli. Adi lit kerna media ntah pe teknologi informasi, e pe ma hal si negatif ka nge, lanai teraturken waktu. Enggo lalap er-HP misalna, pe banci ka. Ketergantungan. Kempak HP, contohna adi la lit HP, la ibaba bage, gelisah. Nah, la tenang. Nah, jadi enda pe enggo termasuk ka nge hal-hal si negatif, ya. Mungkin kam pe enggo ijawabndu ndai bas tengah-tengah jabunta kerina, kai nge positif ras negatif. Si positif sitingkatkan, si negatif enda, enggo mulai ndai kita mengevaluasi, ya, sikikis sitik-sitik, gelah sibeneken, gelah pentar tetap kita makeken teknologi informasi enda. Jadi bagenda me kerna diskusi perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda. Mari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Mari dage ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, janah tupung kita ngendesken persembahenta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 281, si pemena ras si peteluken. ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ise kin kami enda maka lit gegeh i bas kami lako mere man bandu? Tangkas tuhu-tuhu igejapken kami, kula tendi ras kerina kiniliten kami, ialoken kami i bas Kam nari. E maka alu ermeriah ukur i bas berngi enda, enggo iendesken kami persembahen kami. Aloken persembahen kami enda, o Bapa, bagi bosir si merim, si mehuli janah si ngena iakap Kam. Janah ajarindu tetap gerejandu guna makekenca i bas pebelangken Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda. Tambahi man kami gegeh, Tuhan, pengertin janah pasu-pasundu, guna tetap kami ngasup ngendesken persembahen kami bagi si ngena iakap Kam. Bapa kami si ni Surga, katandu si meherga si enggo ialoken kami, enggo ka pe tole Bapa radu ras kami ndiskusikenca i tengah-tengah jabu kami. Sampati kami, Bapa, alu gegeh kuasa Kesah Si Badia si ringan i bas pusuh perukuren kami enda. Nguji kerina hal i tengah-tengah kegeluhen enda. Alu bage, Bapa, banci ipakeken kami si mehuli. Teknologi, media sosial, si kin genduari enda paksana ipake kami pe, enda pe ibahan kami tetap ku bas hal si mehuli, hal si positif. Kam Bapa si mpengasup pe kami guna menekenca hal-hal si negatif si berkaitan ras teknologi enda. Bapa kami si ni Surga, i tengah-tengah situasi genduari enda, i bas masa pandemi COVID-19 ntah pe Corona enda, Tuhan, mindo kami perkuah atendu, bereken tetap gegeh ras kengasupen man kami. Kerina ngawan perpulungen ni Tuhan GBKP, Majelis Runggun Rumah Kabanjahe. Tetap megegeh dingen paguh, sehat ras mejuah-juah pasu-pasundu Tuhan. Alu bage Bapa, i tengah-tengah situasi genduari enda pe, kami tetap patuh man arahen pemerintah, sebab tek kami enda pe Dibata, si mereken kepentaren man bana guna nurikenca pe man kami. Alu bage selaku warga negara si patuh, warga gereja si tetap ersembah man Tuhan. Tetap kegeluhen kami enda ijagaindu, tetap kegeluhen kami enda ipasu-pasundu. Terpuji ras ermulialah gelar Tuhan. Mindo kami Bapa gelah pandemi enda, banci kami berangsur-angsur enggo ka bene, banci kami Bapa virus-virus enda pe enggo lanai lit i bas doni enda. Sampati kami, Tuhan, gelah arah pertoton-pertoton kami pe tetap kami meteguh dingen paguh. Bapa kami si ni Surga, tetap ertoto kami bas paksa enda. Kerina kekelengen kami senina turang kami, si kin ia irawat karna pinakit COVID-19 enda. Bereken gegeh ras kengasupen, bereken kesehaten man bana Tuhan, jadikenlah ia jadi saksindu. I bas ia enggo malem i bas sakit pinakit si ngedenden daging kulana, jadilah ia saksi guna mpeteguhi kerina jelma. Alu bage Bapa tetap terpuji gelarndu si badia, tetap lit hal si positif si idatken kami i bas situasi si bagenda rupa. Bapa kami si ni Surga, pasu-pasu kerina kegeluhen kami, o Tuhan, anak-anakndu. Tengah-tengah GBKP Majelis Runggun Rumah Kabanjahe enda. Pasu-pasu tetap kegeluhen kami, o Bapa, selaku bapa, nande ras anak-anak tetap ersada arih tengah-tengah jabu. Tetap banci ngaloken dame tengah-tengah jabu keriahen ukur, alu bage situasi guna tetap lebe i rumah, mahanca tuhu-tuhu meriah iakap kami tengah-tengah kinirsadan ras keluarga kami. Terpujilah gelarndu si badia. Bapa kami si ni Surga, istirahat kami berngi enda pe, endesken kami ku bas perkuah ate Tuhan, Tuhan si masu-masu. Terpujilah gelarndu si badia, alokenlah persembahen ras pertoton kami enda, sebab reh kami i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, mari dage sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta 194, Kitab Ende-enden 194, si pemena ras si peteluken. Ertoto kita i bas pertoton Tuhan, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu kegeluhenta. Amin.